Tiang in Pathian in hun pha hun hoi ei pia, tuni tâk ah ama kengbul ah mamaw don ding leh kipâk thu gen ding leh a thu leh la haw ngaitha khawm ding kipawlkhawm kit thei ding Pathian hun pha hun hoi ei pia, ei petupa Pathian chu lopina i vak pe masau ahi. Tuni tâk i kimatchâkna ding dan uh, program simthâkna hung nei ing ka, tarik 23, tha 8, kum 2026 ni, Pathian ni, nitâk puitu Pu Manglemsiam, hun honna pauchapna Nu Genevieve, Genevieve hi ama hi lemchâng lona um ding ahi, a um hung theilo ding hi ziakin Nu Ngailunhoi in a hung lâkpiak ding ahi. Chuleh Bible simna Nu Nancy Chonglal nei hi'ntin, a ban ah thupuanna hun, zawleh i thilpiakteu ei lat piak dingin Upa Lemsâng hung hi hi, zawleh pâkna la nungâk Angeli Taithiannei hung hi'ntin, zawleh naupangte lam a pat ah ginna thutiam Bible châng gen ding um chun hung um kit intin, zawleh Pathian thu ngei genpiaktu ding ahileh ST Robert Vaiphei, bialtu Lamka chung, zia chu tuni tâk kimatchâkna ding hun khâkna hung hi ding hi. Tu'hin hun honna pauchapna ei nei piak ding Nu Ngailunhoi ama a hun mang dingin ka ko u hi. Van lam hin zing ka biak leh ka Pathian uh, ka kipâk ui aw Lalpa, nangma'n tuni la thaw ni, ni lopi tak maite haw, nitâk lamte la thu leh la kipawlkhawm a nangma chawihoi khawm thei ding ah hun hoi hun phate ka chan ziak un, a masa'n la min chawihoi in la kiang kipâk thu ka hung gen uhi. Aw Lalpa, hun chomcha hung kipawlkhawmnau nangma ka la kuang pang inlang, ka nung ah la thu thiangtho sim tha ding, la chawihoina la sa ding hita hen lang, naupangte kam ah kipat ah la thu thiangtho ka ngaithâk dingteu hita hen lang, ka bial pastor in la thu tha, keimau Vialmuangphai kochuamte haw vethâkna, ama le Lalpa ka la kuang pang thei ding ah a kisinsaknate haw Lalpa, a munte hung lua a, ama la dam tak ah Lalpa ka la kuang hung pang thei ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen u. La min a kipawlkhawmnate haw hi Lalpa, mipi hung taikhawmte haw'n la thu leh la malsawmnate haw kibang tak ah ka dong u. Lalpa, a min mei hung taikhawm hilo ah malsawmna khat chiat bêk tawh Lalpa, ka pawt kit thei ngei ding un nangma'n ka kikhopna hun sung zosia Thagau Thiangtho in nangma'n ei hung pawl inlang, tichun nangma lopina bep ah hunte ka mat zaw thei ngei ding un, hun mangtute haw leh Lalpa nangma'n umpi in dinpi inlang, la chawihoina la ka sakte haw leh Lalpa, mimal, mitin in Lalpa lunggil tak ah nangma tawh Lalpa kivop a, tichun nangma ka hung chawihoi thei ngeina ding un, ka mûk leh kam ka ngaituanate haw zosia nangma'n ei hung matchâkpi dingin la khut thiangtho hung ka kivopsak uhi. A bul ka pat tâk uhi, nangma umpinate haw tawh a tawp tiang a mang zo thei dingin la panpina don in zosia chu thisan man tam tak a ei tandoktu ka Lalpau doi tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Tu'hin la pute khan la pani haw piak lai zia pa, la vak sak khawm intin, zawleh sak zaw phat leh a ban a chia tha suk dingin. 111. Lei kona chu ka hi. La thisan lût theina dingin. Calvary a lung kha. Lalpa ka hung hi. Hatlo le gilo a hung hi ta maleng le, nangma ka hatna pen la hi. Ka gitlo sawp thiang in. Kinepna le lemna. Ginna le lungsiatna bukim. Dingin Jesu'n ei ko. Sual vaihawmna nuai a. Sawt tak ka lam vai tai. Maleh lungsiatna aw nem chun. Jesu'n ei ko zing hi. Ama'n ei hiatsak tai. Lungthim a zalenna. A thutiam hel thei ngailo chu. Ginna'n ei musak tai. Pâk un tatna thisan. Pâk un hepina chu. Pâk un Pa'n Lal Khrista ei pia. Felna le hâtna ding. Ama'n ei hiatsak tai. Lungthim a zalenna. A thutiam hel thei ngailo chu. Ginna'n ei musak tai. Pâk un tatna thisan. Pâk un hepina chu. Pâk un Pa'n Lal Khrista ei pia. Felna le hâtna ding. La number 100. Ngai tim in, tunin belampu na ka hukdam ding hawl in sil thiang ding a ngai. Kimupi gang in la vai gei lo in, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. A la ngak zing hi bang ding muang la hem? La mangthaina sawt tak himaleh le, a hinna thisan in a hun tan tai. Tatna lamdang mi gen zaw theilo chu, a thupiak tepte'n a hepi ngaitua'n, gitlona neilo nangma gitlo pua'n, ngaidamna bukim kumtuang a hinna, a tatna ziakin nangma hun pia. Lampi lui hun hawn la, lampi dik hi. Ama Jesu hi a kotkhâk ahi. Belampu ahin a ko zing ahi. Hatlo la hi, hung in, bangmang nawt kin. Tu'in a ban in a la chi hitin, Bible simna nu Nancy Chonglalnei ama hun mang dingin i va ko ngal uhi. Tuni tak ka Bible châng sim ding hile, Philippi thot 1, bung 2 châng 1 apat châng 11 chan. A thupi: Khrista kingaituamna etton ding. Hung sim pan zing ing ka. Chutichun, Khrista ah lungmuanna himhim, hepi thamuanna himhim, thagau pawlna himhim, lainatna leh lungsiatna himhim a um chun, lungthim mun khat ah um in, hepina mun khat nei in, kithugual ah lungthim mun khat ah um in, ka kipâkna subukim un. Kikhenna ding a hem, kilopisakna ziak a hem, a bangma bawl lo in, mi zosia'n kingaituam tak in, ama sâng ah midang phazaw in guat chiat u hen. Kuama'n ama ding bep en lo in, midang â dingin en zaw hen. Zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen. Ama chun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang ah um chu thil Khiak la thei a ngailo in, himaleh ama chu mihing ah hung kisiam in, suak gual ah hung kihi niam in, mihing mêl puan a siam in a hung um ta'n. Mihing gual ah hung piang in, ama leh ama hung kingaitawm a, thi tiang ah thu zawm in a hung um a, cross ah a thina ngei chu. Ziaziakchun Pathian in ama chu sâng tak in a chawisâng a, min zosia chung ah min chungnung pen chu a pe tai. Tichun, Jesu min ah mi zosia a khup ding ua, van chung, lei chung leh lei nuai ah thil um zosia leh lei zosia'n Pa Pathian lopina ding ah Jesu Khrista chu Lalpa ahi ti a puanna ding un. A thu thiangtho sim chu Lalpa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen. Tuna ban in thupuan hun local sung ah kihetsak ding um ahileh, kihetsakna ding hun la mang le tiu. Nitâk pha, nitâk pha Pathian in ei pe kit a, tuni zingkal lam Sunday School nuam tak in i mang zo a, nitâk lam ah i pastor pa ama'n kochuamte lethâkna program a la kisiam, tun tâk ah ama'n a hun hung lut a, Pathian in i program siamteu kituak tak mai mang thei ding ah hun pha ei piak ziakin Pathian chu lopina chang hen la, pastor pa chung in le kipâk thu i vak gen hileh phan e. Tarik 19 nitâk ah local committee resolution pakhat hem pani hem vak gen daw ding a um a, ziate chu hung gen ing ka tin. Beigual chungchâng neucha tawh hung gen ing ka tin, hoitak chan a la ngai u lang. Tarik 18, tha 8, kum 2026 nilaizan a local committee thu pass pani hung gen ing ka tin. Pakhatna ding ah chun, tarik 17, tha 8, kum 2026 ni YCOte resolution etzuina a kinei in, a resolution uh pakhat ah kipat ah pangana chan hi ahi gual gual ah pom leh phasak ahi. Panina ding ah chun, date 16/8/2026 ni a Mission Boardte resolution etzuina a kinei kit in, a resolution uh Mission Field Kalanchote, Siliguri, West Bengal mun ah biakin leh quarter sakna ding a ti. Zan nitâk ah i thugenpa'n Mission Director Upa Reverend Kamthik in a gen, Kalamjot ah, Siliguri Kalamjot ah pastor quarter tawh biakin sakna ding a ti pen kha zia kha ahi. Ti kha la he tin, biakin sakna ding ah tukvel pakhat siamna ding ah hin 11,200 lut ding a ti nau in, ei Mission Boardte'n 12,100 ah tukvel pakhat siam ding a thupukna siam hi lemsakpi ahi. A pathumna ding ah chun beigual hi program leh a kisiam zo ta. Pathian damna ei piak ahi chun hun kit, Pathian ni kit khu leh mipi zosia insuan tin a chan thei dingin a copy le hung kihawmdok ding a ta. Tukum beigual hi ningkum a gual ah a chuam neu vak mat ding i ti le le ahi thei chuam ding puai, in vena kiti na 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 hi. A bang chu leh group khen dan hi neucha hung chuam ding ahi. I hotute mi 12 in, hotute mi 12 zen in zia beigual panpitu ding thupi na hung zik ua, ziate chu i hotute min le hung sim tha ngal ngal ing ke, kineppi um tak tak ahiu a. Thupi hung zikte mi 12te hile, Reverend Doctor Kaitinkap Vaiphei, Reverend S L Minlun Neisial, Reverend T H David Vaiphei, Mister Siamzalam, Reverend Kevin Manglun, Reverend P H Kaiminlian, Reverend Lunneilal, Reverend Lamlalmuan, Reverend S Joy Vaiphei, Pro Pastor S L Minlun Seldo, Mister Gideon Phaltual, Mrs Angela Lamneibiak, amau in beigual thupi 12 a hung zik uh hi, zia hi kikhop nitâk sin ah biakin ah zia topic mangcha i chiapi diu hintin chun, in vena hun a le kua tawhbang zia topic hi a tam thei pen chiapi go ding kisa hitin, zia kha ahi ziakin tukum beigual hi lawk tak mai a mang thei ding tu kipat a hin, taksa hileh thagau hileh a la kisingsa pan a, pauchapna a la he zui ngal pan dingin ka hung chialna ka hung bawl hintin, zia dungzui chun tukum hi group panga'n a kikhen a, group a kikhen dungzui in, a la he suak zo lo ma di hileu chun le, a kizik dan dan in a lekhabu la mu ma un hung sim masang ka. EOC Veng Nomphai Beigual Detail Program 2026 a kiti. Kum dang banglo tak in Beigual honna hi mipite panglo ah group leader zosia tawh, program secretary mi pakhat a kiguat a, amaute chia khawm ah tarik 2, Nilaizan leh biakin ahi chia khawm a Beigual honna nei ding. Ziaphat tak chuleh amau khan bial vena a sutzop ngal ding uh ti lemsak ahi. Group 1 a kiti, zia leader ding ah chun Pu Kapboi ahi. Program secretary dan in a kisiam a, zia Beigual hun sung ah i kimat ding dan, amau group in a kimat ding dan program hung siam fel dingin, program secretary ding pakhat chiat a kipe kit a group tin in. Zia group 1te program secretary ding ah chun Pu Pauthansâng hi ding ahi. A date hoi hung puang dang ka tin, zia group 1te vena ding ah chun Pu Tilala Vaiphei, L Hoinu, Pu Lela, Pu H Dampi, Pu V Kapboi, Pi Tingthianmawi, Pu Pauthansâng, Pu Robert Lianthianzun, Pi Nemnehoi, Pu Khaiminthang, Pu Lianlalsiam. Group 2 ding ah chun leader Upa Paulal, program secretary Pu Lam Joseph, amau chiana dingte Pu Ginsânglian, Pu Paulunthang, Pu Paulemzawi, Pu Lam Joseph, Pi Ngaihoi, Pu Lalmalzawl, Upa Paulal, Pu Lunminlal, Pu Lamlalson, Pu Laltinthang, Pu Manglemsiam. Group 3te leader Upa Kaitinthang, program secretary Pu Th Malsawm. In vena dingte Pu Lammalsawm, Pu Vungkhokam, Pi S Hanneu, Pu Damsiamlian, Pu Lalbawi, Paunilal, Pu Dampu, Pu Tikhaipi, Pu Siamzalam, Pu Khupkholian, Upa Genlal, Pu Boipu Malsawm. Zia kha group 3te hintin, group 4te Upa J S Kailal group hintin, program secretary dingin nungak Irene Ninghoiching, in vena dingte Pu Khaimuanlian, Pu Lamjohan, Pu Zawipu, Pi Chongthian, sorry, Pi Chongthian, Upa J S Kailal, Pu Thangmalsawm, Pu Lamminlun Boineu, Pu Michael S Pauboi, Pu Lamkhansâng, Pu Khupminlian, Pi Sianboi, Upa Kaitinthang. Group 5 a leader Upa Lemsâng, program secretary ding a nungak Anjali Taithiannei, amau vena dingte ahile Pu Thangsuanmang, Pu Nekpu, Pu Thanglianmang, Pu Songlemvel, Pu Thangtindam, Pi Chongneiniang, Upa Lemsâng, Pu Thangromang, Pu Khammuanthang, Pu Lalliansâng, Pi Niangneilam. Zia hi in vena ding tawh, amau hi in vena ding ahi ban ah group 1 a kha a in vena zosia kha group la hi vek ui ti kha ka hung gen intin, ningkum gual a kha a ve dingte kha one, two, three te mi pagiat pakua kisiam lo hi. Nau a hungna diteu zosia V Kapboi group a in vete zosia kha a group a pang vek la hiu. A masapen chun Pu Tilalate in chia ding la hiu a, Tilalate khan a ban ah kha la sutzop diu ti kha, a ban a ban ah, a masa nunung kha ti kha, la sutzop vek diu. Ka ti chu Pu Tilalate in a chu amau sung haw bep hilo in zia tak ah a in ve dingte a chia thei zosia in khat, in suan ah a chia thei ding zosia nu leh pate zosia khan le zia kipat ah kha va pang ngal ding a ti kha, a in vena le hi kawm, a group ah kalsuante le hi kawm ti dan a kha program hung kisiam hi kihethiam hitin, i va kikoichuam phat tak le le bang hem, ama, kei min pang kha lo ti pawl le a um sek u, khenkhat chu a min pang lo le Beigual groupte va zui pawl le um sek, a nuam ma ma hile tukum hi neucha hung kidanglam deu hung kisiam hi ti kha vak hethiam hitin. Chun thugen ding, tukum a hinle hotu bangzat em thugen ding a kisiam a, mi 12, ziate chu aw lam in hung puang ka tin. Kipâk thugenna leh beigual khâkna hun hi tarik 30, nilai nitâk mipi kikhop hun ah beigual khâkna kha um ding ahi. Zia khâktu ding ah chun Upa Paulal hi ding ahi. A nuai hin hetsak note panga a kisiam a. Pakhatna ding ah chun beigual hun hi taksa leh thagau ah lawkpi thei chiat dingin pauchapna'n he zing hitiu. Beigual honna hi tarik 2, tha 9, kum 2026, nitâk leh biakin ah local committeete, group leader leh program secretaryte cheng biakin ah chia khawm a beigual honna hun mat ding ti ahi'n, zia hun mat zaw ahin beigual in vethâkna nei zom ngal hi ding ahi. Zia kha hoi chan a tepte hitin, mipi chia khawm ngai pua'n tin, beigual hotu leader zosia tawh local committeete zosia tawh program secretaryte chia khawm a biakin ah beigual honna program mat a zaw phat leh in vena sut zom ngal ding ti hi. Beigual in vena timing hi hun kibang a mat ahi theina dingin nitâk lam dâk 7 tiang ah pat chiat thei hileh ti ahi. Nisa hung tum vak hi hi ahi ta, dâk 7 chu a man lo pen, a buai pen le an nêk zaw chu a gamla pente le kitung man ding ahi ziakin dâk 7 tiang ah pan thei chiat in, group leaderte tawh a chia khawm groupte khan chiat le in phan a. Beigual hun sung ah hin mani group khat sung ah umte sia hi a la kitawtua ding uh guanggal ahi. Insuan tin min pang kha lo a um le local secretary leh local committeete khat pen pen kiang hetsak thei hi. Min pang kha lo dan a ka hung sim thâkte kha le khat le ni hetmil khâk thei le a um a, zia kha hetmil khâk pal a um chun local committee memberte khat pen pen kiang a hetsak zing thei hi ti chu ka hung puang hi'ntin, a hung tung ding tarik 26 Nilaizan â ding hung sulang ing ka program, kikhopna program â ding tarik 26, tha 8, kum 2026 Nilai nitâk, puitu Pu Mangsiam, hun patna pauchapna Pi G Mary, thupuan hun a um leh Bible simna Pa Lalzawilian, pâkna la nungâk Irene Hoiching, thugentu Pu Lianlalsiam. Zia chu Nilaizan â ding hi. Chan chu tun tâk ah ka hung puan thei leh phan a, kipak. Ka hung gen nop ahileh, Mission Headquarter in Local Mission Boardte hung sim dungzui in, mipite het ding ah kul leh poimawte puang ka tin, het taksa gual in West Bengal Siliguri mun ah Karamjot ah biakin sa hi, mission mun ah biakin sa zing hi, Mission Boardte'n zia â ding ah khan budget a siam u, in a pan u, gan tâk ah in khawm a tam lo te'n het ding ka gingcha reportna khan a guanggal dan uh kha hi talo in, a slab sung ding a sawng nuai kha pastor quarter ding, a chung khu biakin ding tia hung lem khawm tâk ziak un a bung sim kidai talo in, ziak a chun sum tamtak a hung lut ta. Zia chu ahi ziakin zia â ding ah chun mipite a lian a neu i pan thei ding kot ei hawng piak ua, zia chun kipâk a um a. Zan tâk ka reportna na het, a hung khawm tamlote'n het ding ka gingcha. Kotpi pani ahi, kotpi khat a tuak diam ta, kot khat in a vâtna lai a kotpi khat hi 35,000 ahi. Window paguk ahi, pani a um ta, pani vâtna lai window khat hi 11,200 ahi. Chun cement ahi. Cement hi bag khat ah 420 ahi. Chuleh chêk ahi, chêk khat hi tang khat 11 ahi. Zia kha naupang khanglai hitaleh le, tawhbang in chêk tang khat ziang sum dangka 11 ah i piak hileh chêk tang khat a pang kai ti he in, a tam a tawm lo in, chêk tang khat le pang thei a, cement bag khat le pang thei a, zia chun mimalte kua tawhbang lunglutna neite um hileh, ima kiphal dan dan a pang thei zing ahi ti kha kua mipite kiang ah ka hung hetsak hintin. Chuleh ei kochuam Mission Board in le window khat in a kipang a, zia ban chun i kochuam member ah WCO chairperson nu le dangka 5,000 na pang hi ti kha kochuam mipite'n het ding uh ka vak sutlat hintin, kipâk um a. WCO chairperson nu le kochuam thasik in Pathian min kipâk thu le ka vak gen inlang, kua tawhbang Pathian nasepna kot kihong ahi, lunglutna nei um hileh, mimal tin in le pan thei hi kha, local mission boardte tawh kihettua pan thei zing ahi ti kha le ka gen nuam hintin, local min ah, chuleh WCO, YCO ti a le, a pawl pawl min le pan thei hi ti kha headquarter thupiak dungzui ah ka hung suklat ahi. Tawhbang, tawm ngai ah pan a thei chiat dingin Lalpa'n ta hai u. Tun a ban a chia suk hitin, pâkna la i sak piak ding Angeli Taithiam in pâkna la i sak piak hintin, zia hun sung ah chun thilpiak thawlawm kha usherte'n ei lâkkhawm piak unla, zia i lâkkhawmte haw chu i lâkkhawm zaw phat leh Upa Lemsâng in latna in nei piak ngal dingin ma i va piaksak masa hi. Sâng um lo maw, ahileh, ka va koi kha hi, i hethiam unla, Upa J S Kailal, local chairman in latna ei nei piak dingin ama sung ah ka va koi zaw hi phan e. Hello, hello. Tulai Khristian sawn dan uh hi lunggil ta a na ngaitua kha e. Jesu nungzui ding hina i va u mi haw âng a kilangna, kisese kiti, kidem tawh pai mau hitin, kingailutna'n ei kân khawm hen. Kingailua khat le khat, bawki kingaizang tawh hi, hi chu Khristian sawn dan ahi. Tulai houbung sung sawn dan hi Bible chawi ho in kai i tamna, Khrista kisan lo i hi kha le, a chaina chu thina hi tho tho ding. Kisese kimithi, kidem tawh pai mau hitin, kingailutna ei kân khawm hen. Kingailua khat le khat, bawki kingaizang tawh hi, hi chu Khristian sawn dan ahi. Hinkhua chomcha i nei sung u hin, i Pakai â ding mangpha hite. Khrista kisan lo i hi kha le, phat kizen petcha hin kisan lawi zin. Kisese kimithi, kidem tawh pai mau hitin, kingailutna ei kân khawm hen. Kingailua khat le khat, bawki kingaizang tawh hi, hi chu Khristian sawn dan ahi. Kisese kimithi, kidem tawh pai mau hitin, ding ngailutna ei kan hawm hen. Kingailua khat le khat, bawkik kingaisâng tawn hi, hi chu Khristian sawn dan ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Pathian ma kuan in pauchap hitiu. Lalpa, tuni tak hun hoi tak mai lei piak maban ah ka nei ka lamteu ah nangma hung chawihoi thei ding leh ka lungthim ua ka kiphal danteu la lalgam nasepna pe thei ding ah hun pha leh damna pha lei piak ziakin la min ka hung chawihoi in, la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni tak ah la lalgam nasepna ding ah ka hung chawikhawmteu haw hi, a hung chawitute haw zosia hi nangma'n la van hausakna'n malsawmna a tam zaw jang bûk ah la lalgam na hi hai thei ka hilo ziak ua, tu sâng ah hat zaw leh hoi zaw ka sep theina ding ua, la malsawmna ka poimaw dungzui ua nang in jang bûk dingin thawtute zosia â dingin la malsawmna ka hung dot piak ahi. Tuni tak a hung kichawikhawm thawlawmte haw hi Lalpa, la pulpit thiangtho ah koi um hi, la lalgam nasepna ding ah a diklo leh a kilawmlo a mat hilo ah, nangma doidan leh la lalgam a kul leh poimawna mat ahi theina ding ah, nang in ei sukthiangtho piak ah, ei sukpun piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân hi. Amen. Tu'hin Sunday School Union lam a pat ah ginna thuti Bible châng gen ding um hi chun, a ban ah a neu a pat a lian pen tiang ah hung pan dingin ka vak ko tau ahi. Philippi bung 3 châng 7. Himaleh, kei â ding ah lawkna taphot chu Khrista ziakin châna'n ka gut ta hi. Lalpa lopina chang ta hen. Philippi bung 2 châng 4 leh a pat châng 6 chan. A thupi. Philippi bung 2 châng 4 a pat châng 6 chan. Lalpa chun kipâk un, ti kit ngei ing ka, kipâk un. La nunna chu mi zosia het hen, Lalpa chu a nai tai. Bangmalo mai mai in lungkham kiu inla, bangkim ah pauchap leh don in, kipâk thu genkhawm in, la dotnateu chu Pathian kiang in hetsak zaw tau. Lalpa lopina chang ta. Korinth thotkhat bung 16 châng 13 leh châng 14. Kiveng unla, ginna'n dingdok in, hangsan tak leh hang tak in um un. La thil hi zosia chu hepina bawl hi. Lalpa lopina chang ta. Johan thotkhat bung 4 châng 8. Kuale hepina neilo chu Pathian chu a hepi puai, Pathian chu hepina hi ngal a. Lalpa lopina chang ta. Sam number 125, châng 1 leh châng 2. Lalpa mu mite chu Zion tâng sukling gual ah kumtuang a um zing ding gual chu a hiu hi. Tângte'n Jerusalem a um vêl gual un, Lalpa chu a mite kîmvêl in a um sek hi. Tu kipat kumtuang tiang in Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 60 châng 29 leh 30. Mi thagum suang mi chun a invengte a tilsia sek in, lampi diklo in a puikawi sek hi. Mitsik ah ching mi chun thil phalo ngen a ngaitua a, a kha pet a thugen chun thil phalo ngen a gendok sek hi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 6na, châng 8 leh châng 9. Nanghaw thilphalo bawlte haw, ei nusia sik sek tau in. Lalpa'n ka kâna aw he ta ngal a. Lalpa'n ka dotna he ta'n, Lalpa'n ka dotna he ta'n, Lalpa'n ka pauchapna pom ta'n, Lalpa lopina chang ta. Johan bung 3 châng 16. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu hung pe tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna nei ngeina ding un Lalpa lopina chang ta. Kolosa bung 4 châng 6. A thupi: Thuhil belapna. Mitin bang gual a dawnhu chiat ding a hem ti la het theina ding un, la kam uh thu pawt chu chi gual ah al, hepina pang hi zing ta hen. Lalpa lopina chang. Sam number 51, châng 10. Aw Pathian, keima hi thinlung thiangtho siam inla, ka chung ah hin thagau thak la dik koi ta, Lalpa lopina chang ta. Romte bung 8 châng 13. Taksa dan a la um zing u chun thi ngei ding ahiu, himaleh thagau, Romte bung 8 châng 13. Taksa dan a la um tak, taksa dan a la um zing u, taksa dan a la um ngei. Romte bung 8 châng 13. Taksa dan a la um zing u chun thi ngei ding la hiu, himaleh thagau ah chun taksa thilhite la tha zing u, tha zing le vang hing inla, Lalpa lopina chang ta. Korinth ni bung 5 châng 14 leh 15. A thupi: Kichamna nasep. Khrista hepina chun ei sawl himhim hi. Mi zosia sikin mi pakhat a thi tâk ziakin mi zosia thi tau ahi, ka tiu ahi. Amau â ding ah hing talo u, a sik a thi thokit pa â ding ah a hin zawkna ding un mi zosia ama sikin a thi tai. Lalpa lopina chang ta hen. Galatia bung 5 châng 24. Chun Khrista Jesu a umte chun taksa chu a thilphalo ngaituanate tawh a nopnate pum in a khen tau hi. Lalpa lopina chang ta hen. Romte bung 12 châng 2. Romte bung 12 châng 2, zi. Romte bung 12 châng 2, zi khawvel dan gual a hin um kiu, zi khawvel dan gual a hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pomtâk leh a bukim chu la het theina ding un la lungthim uh siam thak um in hung danglam zaw ta'n. Lalpa lopina chang ta. Peter thawkhat bung 4 chang 13 leh 14. Khrista thuakna ziak ah thuakpite la hi dungzui un kipâk zo un; chutichun a lopina hung kilâk tak leh hlim tak in kipâk thei inlau. Khrista min ziak ah vau la hiu leh mi hampha la hiu, lopina leh Pathian Thagau chu la chung un a um tai. Lalpa lopina chang ta. Talo hi de, Pathian in naupangte pat Bible châng i ngaithâk uh chu i chan kichiat un ei malsawmpiak ta hen la. Tu'hin Pathian thu ei genpiak ding i hotupa Reverend S T Robert Vaiphei, Lamka chung Pastor Bial, ama hun doi bang tak a mang dingin ama hun pe tau ahi. Pathian in i pauchapna ti haw ei ngaithâk piak a, ei lawtin a, hun bang hem chan a kipat a i la guanggal leh i la ngaituana, tuzan hun a supi tin a um in, a kochuamte haw tawh i pawl thei ding ah kei le hun pha ei siampiak, zia tak mun ei puitungtu leh i kochuamte haw zosia le taksa damna tawh a biakin thiangtho ei puikhawmpa i Pa Pathian chung in a masan kipâk thu um hen la. Lamka chung Pastor Bial WCO in kochuam a neu neute haw i chotthâk a, zia hun ah chu i doctrine, i thuginpi zia hi chiapi a thugenna nang la hung lâk ding ahi, ei tiu a. Zia dungzui ah chun khaw neu neu a la kichuan a, a la kifang a, zia na chun i doctrine, i thugin, ziate hi a la kigen lang a. Zia hi khaw neu neute a bep hilo in i bial pumpi ah a kochuam mi zosia hinle i het dingin le pha le ka sa, tuzan hun in zia doctrine bial fanna a la kigen sek pen kha tuzan hun in le vak gen khawm in vak ngaitha khawm leu hin, ti hi ka hung kisingsakna leh ka hung kingaitua dan ahi. Bial WCO committee, bial fang ah chiate haw khan chu heta hitin, le i doctrine hi a detail tak ah kigen lona i sawt ma ma ta dingin ka ngaitua a. Ei evangelical in i doctrine i het ding ah poimaw, i danbu a la kisiam lai khan le danbu khan a la kisulang a, khawmpi danbu ah khan point 10 a kizik a, zia base ah khan i doctrine hi gen dingin lekhabu khenkhatte haw le etton thei thei le enton in, a paper in le hard copy ah mu thei dingin le WCO te kiang khan ka la pia. Tuzan hun in le zia kha mun tam tak in, mun guk mun sagi, local khenkhat in le ka gen kha ta. Tuzan hun in le ei local i kochuam in le zia doctrine hi sulang in Pathian thu ah kipawlkhawm le in ti hi ut um ka sa. Bible châng i simna dingin Hebraite bung 9-na châng 27-na sim i tiu. Hebrai bung 9 châng 27. Hebrai bung 9 châng 27 sim i tiu. Mihing â dingin khatvei thi guatsa hin, zia zaw chuleh vaihawmna um in a, Lalpa'n a thu i sim thâk hi malsawmpiak hen la. Zia Bible châng sim hi a tawp lam phat leh i hung gen mat suk ding ahi. Ei evangelical a diak ah i vak het ding ah, ei EOC te'n i doctrine, i gindan, i kingakna, khuampi, tun biakin i sak lai inle a khuam tamtak i la siam a, zia a khuamte haw kha a dotu dingin i la koi a. Zia a khuampi te chau ah kha biakin ama ngawn a ding thei ahi pua. Ahinla zia a khuampi panpitu ding ah khan a bangte haw leh i siam a, ahinla zia tuzan hun ah i gen ding pen hi i doctrine i kingakna a bangte i het tamtak um intin, hilele a khuampi hi i hetlo le um mai thei dingin ka gingcha. Tuzan hun in zia chu a la gen hitin, dan a kigen tâk gual ah khan i khawmpi kivaipuakna dan bu, zia base ah kha hung kigen gua hi, point pasawm va genkhawm ding ahi. A pakhatna chu Bible, tu ah ka hung simna, zia Holy Bible pen hi, zia hi bu 66 a um a, Thuthung Lui ah bu 39 leh Thuthung Thak ah bu 27. Zia bu 66 pen hi Pathian hatkhum ngei ah kizik ahi. Belap ding le umlo, paikhen ding le umlo, a bukim. Hi chu Pathian hatkhum ah kizik ahi ziak ah, a thu hi a kikal ti le um mawng mawng lo. A zikte le mi chuam chuam ahi. Hun khat ah a zik uh le pua, hun sawtpi lut ah a zik uh ahi ziakin, zia hi khat le a kikal a um pua, a chia dan pakhat in a chia a. Zia chu Pathian hatkhum ah kizik ahi. Paikhen ding le umlo, lâkbe ding le umlo, a bukim ah i pom ahi zia Bible hi. Ahinla, gindan khenkhatte haw leh kochuam khenkhatte haw chun zia i Bible ah en bu 66 hi i pom a, ahinla khenkhat in Thuthung Lui ah bu 39 khu a pom pua a, Thuthung Thak chau pom pawl le a um u. Khenkhat chu la, bu 66 ban ahi, a belap le a um nalai a. Ziate chu detail deu a neucha ka vak gen ut chu, Church of Christ i tite haw, UPC i tite haw hin zia Thuthung Lui hi a tângpi in, amau hin a pom ta pua a, Thuthung Thak bu 27 hi a base u, Thuthung Lui hi a chia tasa hi a tiu, amau in poimaw a sa bêk ta pua a. En ahile chu Thuthung Lui le Thuthung Thak le a pani ni ahi, zia hi Pathian hatkhum ah kizik ahi, ei â ding ah poimaw ahi ti kha i pom dan ahi. Roman Catholicte khun ahile chu zia bu 66 ban ahi, bu 15 a nei nalai u, a nei belap ua ti di hin a. Zia chu Apocrypha a tiu a. Zia Apocrypha kiti bu 15 chu Pathian hatkhum ah kizik hilo, mihing pilna leh mihing thukhenna ah kizik ahi, ti ziakin ei Evangelical in, a diakin Evangelical in a kipom pua. Zia bu 15 Apocrypha, Roman Catholicte'n Bible ah a simkhawm pen uh, zia khu purgatory thute ahiloleh nasep phat ziak a hukdam hi theina ding thute ahiloleh thil chi chuam chuam ei i Bible tawh kibang lo tamtak a um a. Purgatory kiti chu ei i gindan uh chu, ei chu i thi phat leh i thagau kha Paradis ah, piangthak chate kha Paradis ah chawl intin, piangthaklote chu mithi khua um intin, zia chu vaihawmna ah piangthaklote kha ding intin, piangthakte kha chu thiamchang ah vaihawm khum a um ding ahi. Zia Paradis a umte kha vangam chu hi nailo leh le vangam teplawkna mun, mithi khua a kingâkkhawmnau, meidil chi dingte kingâkkhawmna mun kha gawtmun chu hi nailo leh le, gawtmun teplawkna ahi. Zia Roman Catholicte'n Apocrypha ah a la chuansak uh purgatory thu a la koi uh chu, amau Roman Catholicte hin a gindan uh chu, mi pakhat chu a pianthak zaw nung ah a thi ahileh le, zia mithi khua chu a thagau chu um intin, zia tak ah chu gawtna nasa tak tuak nalai hi. A pianthak zaw nung ah a gitlona zosia kha le zia tak ah chu, zia a thagau kichawlngatna mun ah kha gawtna chang ding. Zia a suapi dam nalai, insung mi dam nalaite haw khan, zia tak ah a suapipa hem, a suapinu hem, zia a thagau kichawlngatna mun ah gawtna a la changte kha gawt ah a um lona ding ua kha, a gawtnau kipat a suakchat theina ding ua kha, sum, a hotuteu, a thiamputeu, sum pia'n tin uh, sum tam tak tak pia'n tin uh, ziate khan a pauchap piak uh leh, zia a thagau mi kikhua kichawl pen kha le, gawtna kipat ah kha suakcha di. Zia chu amau hindan, zia purgatory kiti chu, zia gual thu chu, amau Bible ah um ahi, hile ei Bible ah chu um lo ahi. Ei, en i gindan chu i thagau kha, Paradis ah piangthak chate kha um intin, gawtna um malak lak ah vangam teplawkna hita ahi. I vak het theina ding ah chu, dan le neu khat hung gen suk ding ahi. Mihausapa tawh Lazar chanchin ah khan het thei ahi. Mihausapa kha a thi, a thagau kha gawtmun chu hi nailo le le mithi khua khan a um a, gawtmun teplawkna'n. Lazar kha le a thi, a thagau kha Paradis in Abraham âng sung in a chawl a, a nuam tak in a um e ti kha i mu hi. A story i hetsa ziakin, gen tam da hitin. A panina doctrine, a panina chu Pathian. Pathian kiti hi, ei hin, Pathian hi, Pathian hing belote le Pathian nei suak ding ah i ginchâk ahileh, Pathian a um puai ti atheist pawl le um ahi. Pathian um lo ahi, Pathian um taksang lo ti le um ahi. Pathian um taksang tamtakte haw'n le milim pathiante ahiloleh siamkawm pathiante zia kha ho u. Ahinla ei evangelical in ahileh chu Pathian thil bangkim siamtu leh eimau mihing ei siamtu, zia hi Pathian ahi. Zia Pathian chu, Pathian pakhat ah chu mi pathum, Trinity, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho, zia chu pum khat ah um ahiu ti kha en, i pom dan ahi. UPC dan ah ka gen gual ah kha UPCte haw hin ahileh chu Trinity hi a pom pua a, amau hin Jesu chau hi Pathian ahi a tiu a. Zia chu amau hin, Pathian haute ei tiu a, ei kha Pathian pathum neite ei tiu a. A ziak chu Trinity ei ni pom a, zia Trinity, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho kha pum khat ah um ahiu ti kha ei ni pom ahi. Amau chu pum khat ah um maleu le pakhat hilo ahi ti kha tuzan hun in le i het chian dingin doi um ka sa. Amau hi pum khat ah um maleu le, pakhat ahi pua a, Pa hun a um a, Chapa hun a um a, Thagau Thiangtho hun, a hun kha a chuam chuam a nei u hile le, amau kha pum khat ah um ahiu. Pa hun chu thuthung lui hun, thuthung lui hun ahi. Chapa hun kha hile chu Jesu Khrista a hung khawvel ah tatna na sêm ding ah, zia khawvel ah mihing ah hung pian hun kha, zia kha Chapa hun ahi. Van a kalto zaw a thamuantu hung sawl ding ka hi ti kha, zia a van a kalto zaw kipat a kha, a Thagau Thiangtho hun ahi. Tu chan ahi, zia Thagau Thiangtho hun hi hepina hun le kiti, chuleh kochuamte hun le a kiti. Zia Thagau Thiangtho hun, tulai tak hi hi. Ahinla amau hin hun chuam chuam nei leu le, hunbî chuam chuam dan nei leu le, Pa hun ah khan le Chapa le um tho a, Chapa hun ah khan Thagau Thiangtho le um tho a, ti kha pum khat ah um hile amau khan hun chuam chuam nei leu le pakhat ah um khawm vek ahiu a. Zia bang hettheina chu Daniel lawite, Sadrak, Mesak, Abednegote, lengpa'n tum meipi nasa tak a tik a, zia Dura phaizawl ah milim lian tak a siam a, zia milim âng ah kun lo lote kha tum meipi sung ah sêl ding a ti lai u, Sadrak, Mesak, Abednegote kha Pathian hing tilo kha a be ut pua a, zia kha a kân kam u tum meipi sung ah khan a sep lut u. Ahileh tum meipi sung ah kântongsa a sêl lutteu mi pathumte kha tum meipi sung ah khan, meipi sung khan a vâk vel vel u. Pathum a sêl lut lai u kha pali a vâk vel vel a mu. Lengpa khan le zia a palina pa khu Pathian chapa a bang hi a ti. Zia a Pathian chapa a bang hi ti kha Jesu Khrista a hun chu hi nailo, Jesu Khrista hung nailo le le, ama zia Pathian hun ah kha le um ahi, ama kha langsal tak in kilâk lo le le a um ahi ti kha suklat ahi. Zia meipi sung ah vâk vel vel a palina pen kha Jesu Khrista, Pathian hun ah khan ama le hung pang tho ahi ti kha vak het dingin. neucha ka va gen hi. Tin, a dang le gen ding tampi um ai le le, tampi um gen suk ding i hi. En chu Trinity i pom a, a dan a ka gen gual a khan UPC i tite haw hin ahile chu, Jesu chau Pathian ahi tiu, amau in chu Trinity a pom pua a, a pauchap phat u le le, Jesu la min in ka don hi, a tiu ahi chu amau in. Direct a Jesu kiang ah a doi doi uh kha a don ua, a pauchap phat u leh. En hile chu i pauchap phat ahileh Jesu min in Pathian kiang ah i don a, zia chu a kibat lona ahi. I pauchap dan khenkhatte haw hi, upa, kochuam upa lai lai ahiloleh kochuam puitu lai laite haw le i pauchapna khenkhatte haw hi i la sut det det sek lo le hi mai thei ahi. Ngaitua det det lo i la pauchapna le hi mai thei hi, khenkhat pauchapna haw khu le, a pauchap u, a tawpna khu, Jesu min in ka don hi ti ding pen khu, Jesu la min in a tiu a, la kha vak pansak u leh, a hung dik sek pua. A ziak chu Jesu kiang ah direct a i dot ahi pua, Jesu, sapau chu Jesu through, ama through ah Pathian kiang ah i dot ahi. Chanchinpha Johan bung 16-na châng 23 ah khan i Lalpa Jesu Khrista'n, ka min ah, kei min ah Pa kiang ah la dot tapo chu bang hile le hun hi piak ding ka hi, a ti hi. Hi chu ka min ah direct ah la dot tapo a ti pua, ka min ah Pa kiang ah la dot tapo chu hung lawtin piak ding ahi, a ti ziak a chu i pauchapna le Jesu la min in i ti kha ahileh a la sâng ta le hin, hetlo ziak ah i doctrine sukha a pauchap khâk thei hi, ti chu le ka vak gen ahi. I pauchap phat le Jesu min in ka don hi, ti mai ding ahi, la pen kha i pansak phat hileh, a Jesu kiang ah i dot kha a hung bang sek ahi. Chun a pathumna, i khuampi, i doctrine kingakna a pathumna, i vak het ma ma ding a poimaw chu mihing. Mihing hi ei evangelical in i gindan ah chu Pathian in thil zosia a siam kha ni nga sung in a siam a, a ni gup ni kha mihing a siam ahi. Genesis bung 1-na châng 26 ah khan, Pathian in eimau mêlpua'n mihing siam i tiu, a ti chu gun tak in tungman a kipat in mihing a hung siam a, a ti tia le het sai ziakin, sa hung gen pua'ng ka tin. Zia mihing a siam kha direct ah Pathian in mihing kha a siam ah, ama hinna hu a thakhum ahi. Ahinla, gindan khenkhat in ahile chu mihing hi zawng ah kipat hung kipan a, mihing batna hung nei deu deu a zaw hi mihing hung suak ei, ti hi Darwin theory le a kiti in ka he, chuleh evolution theory le kiti in le ka he. Zia a ti le chu zawng ahi, zawng kha a hung chuam deu deu, hung chuam deu deu, hung chuam deu deu a tawp ah kha mihing batna hung nei deu deu a tawp ah mihing suak, zia chu mihing hi zawng kipat hung kipan ahi, ti gindan le a um a, ahinla ei evangelical in ahile chu Pathian in a siam, ama mêlpua ei siam, a hinna kibatpi ah ei siam ahi, ti kha i gin, i kingakna ahi. Chun a palina hi hukdamna. Mihingte hi, dan a ka gen gual a kha, Roman Catholicte haw leh gindan chuam chuam khenkhatte haw'n chu hukdamna i ti pen hi nasep phat ziak ah, fel ziak ah, ahiloleh thil hi thei ziak ah hukdam le hi thei in a la pom u ahinla, ei evangelical in ahile chu nasep phat ziak, ahiloleh tawmngai ziak, thilpha bawl ziak ah hukdam hilo ahi. Mihing pakhat chu hukdam i hi theina ding ah Pathian ngaidamna chang ngai, pianthak ngai ahi. Pianthakna i neilo ahileh hukdam hi theilo ding ahi. Zia chu Pathian in khawvel a hepi ma ma a, dan ah Bible châng hung gente lak khan le pakhat in a gen a, Chanchinpha Johan bung 3 châng 16 ah khan, Pathian in khawvel a hepi ma ma, chutichun chapa chang khat neisun a pe ta, a ti kha. Pathian in ei hepi ziak a a chapa a hung sawl a, zia a chapa'n i gitlo thasâng ah a hung thokna ziak ah ei gilo ahi ti i kihet a, Pathian kiang ah ngaidam i don a, Pathian ngaidam i channa, zia pen kha hukdamna ahi. Ngaidam i chan lo ahile chu hukdam hi ngai ngai lo ding ahi. Ahinla, dan a ka gen gual kha, Church of Christ te'n ahile chu, zia hukdamna pen hi kisik ah Pathian ngaidamna chan kel kel kha amau'n poimaw sa pua a, Jesu la ginchâk a, Jesu min ah baptisma la chan ahileh hukdam hi ding ti ahi chu. Amau chi dan chu, amau gindan leh amau doctrine chu ahinla ei chu zia chu hilo ahi. Jesu i ginchâk, Pathian i ginchâk ah, zia chu ama min ah baptisma chan ah chu vangam kai ding hilo ahi. I gitlona Pathian in ei ngaidam ah, ama cha ding ei pom kit ah, pianthakna i neilo ahileh vangam kai lo ding ihi, hukdam hilo ding ihi. A pangana, thawkitna. Thawkitna hi khenkhat in thawkitna um lo a tiu a, Juda sakhua le kulmut ma ma Sadukai i tite haw khun le Lalpa Jesu Khrista hun ah kha thawkitna a taksang pua a. Pharisaite ka nei le chu thawkitna um hi a tiu a, amau in thawkitna a taksang u hile le, Sadukai pawlte khan thawkitna um lo ahi a tiu a. Zia chu i Lalpa Jesu Khrista kha le, ni thum ni phat leh thokit ding ka hi, a ti kha, zia kha he zing u, Jesu Khrista cross ah a khailup zaw ah khan, a vui ua khan, thân kha veng dingin vaihawmtute kiang in a va gen u. Thân kha leh a veng bawk ua hile le, a veng zo pua a, Jesu Khrista kha a thokit a. Amau in chu thawkitna hi um lo ahi. Zia chu Jesu Khrista thokit ding ka hi ti kha, a nungzuite'n jângkâl ah a luang kha va la dok in ti a thokit tai ti ding ahiu. Ziak a chun thân kha hoi tak in veng ua a tiu a, zia kha thân a vensak ua hile le, thawkit ni zingkâl ma tak khan i Lalpa Jesu Khrista kha tuk tan zaw lo in thokit a. Zia gual ah chu eimau mihingte le ama gual ah zia khawvel i taksa hi thi di, zia khawvel i taksa hi bei di hile le, thokit ding ahi. I thawkit phat leh chu lei taksa thokit pua intin, van taksa thokit ding ahi. Zia chu ei i ginchâk dan ahi. Chun, zia thawkitna thu ahi, khenkhat gindan, khenkhat kingak dan ah chu, a diak ah Hindute khenkhat khun a ngaidan uh chu, mihing thawkitna chu um pua, hile le, khawvel ah i dam sung ahi hoi tak cha pha tak ah i um ahileh, i thagau pen kha bang a hem khat a hung piang kit intin, zia hung piang kit pen kha, amau in chu karma a tiu a. Zia mihing khat kha bei theilo, a thagau pen kha bei theilo. Zia chu a taksa kha thi le le, a thagau kha thil dang khat a hung piang kit intin, zia chu ti kha, ti hi, chia kual chia kual ziang di, thagau pen kha chia kual chia kual ziang di, zia chu taksa dang a hung kisiam zel ding ti kha amau ginchâk dan ahi. I taksa khawsakna lei ah chu pha tak ah i um ahileh, i thagau kha mi hausa le hung piang ding, ahiloleh amau in chu bawng pathian a nei hi, bawng bang a le hung piang ding ti kha a kinepnau ahi ziak a chu, amau khan kumtuang hinna, thawkitna ti kha taksang pua a, a thi zaw nung ua a thagau pen uh kha nuam a sak ding leh a pha a pian theina ding khan thilpha a bawl uh kha tak in a um uh ahi. Ei hile chu i thagau hukdam a umna ding ah pha tak ah i um ngai ahi ti chule ka vak gen hi. Tin, a pagukna hin Jesu Khrista hung kitna. Jesu Khrista hung kitna hi sawng ni ah kikhen ahi. A sawng khatna chu rapture ahi. Zia rapture pen chu Jesu Khrista hung kitna himaleh le, ama zia khawvel ah hung nailo, van laizawl ah pat ah a mithiangthote pui ding ahi. Jesu Khrista hung masakna, a first coming kha hile chu, migilote tan ding ah, migilote thasâng ah thuak ding ah zia khawvel ah hung pianna, Bethlehem bawng in ah sial a umna, gan an kung ah sial a umna kha, zia kha i Lalpa Jesu Khrista first coming ahi. A second coming tak tak pen ahile chu, rapture zaw dan phat a le detail deu a gen ding ahi. Zia Jesu Khrista hung kitna pakhat, a sawng khatna chu rapture hi. Rapture chu Jesu Khrista chu khawvel ah hung kit lo ding, van laizawl ah kipat ah a mithiangthote pui ding ahi. Zia hi dan le neu khat gen chian deu hitin, a sawng nina hile chu second coming ahi. Second coming a tak tak ah zia khawvel a ni veina a hung kipat leh, van ah a kaltona mun Olive tâng ma ma kha hung kum suk intin, a hung pian, a hung masak ah kha Kingainiam tak in a khawvel in a hung a, zia second coming a hung kit phat leh chu lal tiang tawh hung intin, Olive tâng kha hung chuan kêk ding ahi, thuneina tawh hung ding ahi. Zia chu second coming kiti a um zia tak chu ahi. Rapture kha chu second coming hilo ahi. Dan phat leh neukhat i Bible châng simna tawh gen mat khawm ding ahi. A pasagina hin sacrament. Sacrament i ti leh chu Lalpa an thiang hi sacrament i ti. Zia chau hi sacrament a hem i ti leh sacrament hi pani um ahi. En chu i la hetlo ziakin, sacrament bawl ding, sacrament service um ding ti phat leh chu Lalpa an thiang chau kha sacrament in i la ngaitua a. Baptisma hile sacrament ahi. Sacrament kiti chu thagau lam thutak mu theilo, a lim ah etsak, a tak a sepdaw etsak ahi. Zia sacrament chu pakhatna baptisma. Zia baptisma pen chu Jesu Khrista nang ah a thi a tho kit a, nangma taksa ngei ah la suklatna, ama ah symbol la bawl pen kha, zia kha baptisma ahi. Baptisma hi en chu piting, khaw hethei, piangthak hita sia pha hethei lo chu baptisma i chansak pua. Ahinla kochuam ei evangelical sung ah le, Baptist, Presbyterian i tite, ahiloleh Lutheran i tite, amau hin tângpi ah child baptism, naupang baptisma chansak hi a bawl u. En chu i bawl pua. Bang ziak a ei evangelical in naupang baptisma kichansak lo hem i ti leh, piangthak tate vangam kai ding ti â ding ah zia khawvel ah le teptena seal ahi. Chuleh Jesu Khrista thina leh thawkitna ama taksa ngei ah suklat etsakna hi ziakin, en chu naupang piangthak nailote haw leh khawhe nailote baptisma kichansak lo ahi, a ti chu ka va gen hintin. Gen ding chu neukhat a um ahile le, chun dan a neucha ka va gen tak kha, UPC te a nei le chu baptisma kha Jesu la ginchâk a, Jesu min a baptisma la chan ahileh, zia baptisma chan khan vangam kaina dingin amau in a taksang u. En chu baptisma kha vangam kaina hilo e, vangam kaite ding a teptena mai mai ahi, ti kha a teptena, a tak tak ah vak suklatna, mu thei ah vak suklatna ahi. Sacrament a panina kha Lalpa an thiang ahi. Zia Lalpa an thiang ahileh chu i het tâksa hi. A nungzuite kiang ah vaithâk lei het zingna ding ah la bawl sek un, ti ahi. Zia kha i Lalpa Jesu Khrista het zingna ding ah i la bawl sek ahi. Ahinla, Salvation Army ti haw khu nei leh chu, amau ngaidan a hin, pianthakna nei ta, Khrista hinna kikoppi tia ding ah pawlam teptena hi a poimaw ta puai tiu, amau sacrament, Lalpa an thiang ti pen hi amau in ngai poimaw pua a, dei le neilo ahi ua. Chun, zia sacrament Lalpa an thiang ahileh, Roman Catholic te gen khun ahileh chu, amau in a ngaisâng talo zen u, a thiamputeu, a fatherteu khun, zia sacrament khu, vaithum, Jesu Khrista taksa etsakna vaithum leh a thisan etsakna uain pen khu, zia khu a thiamputeu, a fatherteu khun a pauchap phat u leh, zia a vaithum khu le Jesu Khrista a taksa tak tak hung kisuak ziang. A uain a thisan etsakna pen khu le a pauchap phat u leh Jesu Khrista thisan tak tak suak ziang gual in amau in a ngai u. Zia chu en ahileh chu a tak tak hilo, hilele a symbol ah i mat ahi. Zia chu Roman Catholic te nei chu a tak tak ah a ngai ziang u, a tak tak suak ziang ah a ngai ziang u ahi. Hi en chu a tak tak suak a kingailo, a symbol ah i ngai ahi, a kibatlona. Chun a pagiatna hi kochuam, kochuam ahileh chu gen tam a ngai pua, ginglote lak ah a chuam a kodaw tina hi. Jesu Khrista hinna neite, Khrista thagau lam taksa, lei chung zosia Jesu Khrista nasep dan sunzawm ah hiatpitute hiu. Hi chu kochuam i ti hi ei law hi, Pathian kochuam, Pathian in ama â ding ah, ama cha hi ding ah ei kodawte, a chuam ei kodawte tina hi. Vangam leh gawtmun pakuana tawh pasawmna hi, vangam i ti leh dan i gen gual a kha, piangthak chate kumtuang a umna ding hi. Gawtmun ahileh chu piangthak lo chate gawtmun ah kumtuang a umna ding hi. Dan a neukhat Ka vak gen, a ban sut zom ding ka ti, i Bible châng simna kha vak lut ta hitin. Mihing â ding ah khatvei thi guatsa hi, zia zaw chuleh vaihawmna um in ti hi. Mihing hi zia khawvel ah i dam sung a kichai ahileh, i dam sung kha kichai ziang maleh le, hinna thak, ahiloleh kalpi thak i ti diam, hinkhua thak a chuam a mang to nalai ding ahi. Zia chu zia khawvel ah i nop dan dan ah i um thei a, i thi zaw nung tak ahileh chu i nop dan dan a um thei talo ding ahi. I dam lai i bawl, i sep dungzui leh i hina dungzui a kha, i thi zaw nung a hinkhua thak i mat phat ahileh, zia khan i dam lai a, taksa i dam lai a, i pianthak ahileh, i pianthakna khan ei pui intin, i pianthak lo ahileh i pianthak lona kha ei pui ding ahi. Mihing chu zia khawvel ah hi khatvei thi ding, i Bible châng simna kha, mihing â ding ah khatvei thi guatsa hi ti chu, zia chu i pel theilo, i tuak tei tei ding, nang le tuak ding, ken le i tuak ding, mi zosia'n a tuak ding. I Lalpa Jesu Khrista a hung kit hun ah hing a dam ah i la um ahileh thu chuam intin, zia chu i um leh le sukdanglam um intin, zia lei taksa hi van taksa chang theilo ding ahi. Dan i Lalpa Jesu Khrista second coming chungchâng a a hung kitna ding ni veina, sawng khatna gen rapture pen kha, mihing â ding ah khatvei thi guatsa, zia a la thi tate zosia kha, a thagau kha van gam chu tung nailo leh le paradise a um intin, piangthaklote thagau kha mithi khua um intin, i Lalpa Jesu Khrista rapture a mithiangthote pui ah van laizawl ah sûm chung ah kipat ah a mithiangthote a hung ko phat ahileh, hing a dam a um nalaite kha le sukdanglam um intin, Lalpa tuak ding ah van laizawl a leng to hitin, a la thi tate haw, lei taksa a la thi tate haw zosia le, zia paradise ah a thagau kichawlte haw zosia kha le, a taksa muanmangna mun ah kha, zia taksa muanmangna kipat ah khan van taksa thuam um in, zia chu rapture kha tho kit ding ahi. Zia rapture i thaw zaw phat chule, i Lalpa Jesu Khrista tawh kochuamte kichênna, luaithena thupi tak, monu leh mopa luaithena thupi tak um intin van laizawl ah, zia chu a mithiangthote haw, ei a kochuamte, piangthak chate haw zosia kha Jesu Khrista tawh kichênna, luaithena pang intin, zia hun rapture zaw ah van laizawl Jesu Khrista tawh kochuamte kichênna luai thupi tak um hun ah kha, piangthak lo, a dam nalaite haw kha, zia hun ah kha sukgentheina nasa tak um ding hi, tribulation, zia hun kha um ding ahi. Zia tribulation hun ahi, Setan in khawvel hin vaihawm intin, ama number neilote chun nêk le ne theilo ding, dawn ding le dawn theilo ding. Number 666 kha hung kihawm ding ahi. Aadhaar card um ti lai a kha, number 666 tawh mêkmatu khenkhatte haw kha Aadhaar card kila ngamlo tamtak i um u, i la hetchian lo ziak uh hi. Aadhaar card kha number 666 tawh a kimatna khat le um pua, a la kimat ding, hung kimat ding hile le, ei u chu zia number 666 pen chu doi ma ma le hinle kichang man talo ding piangthak chate chu. A ziak chu tribulation hun ah kha hung kihawm pan ding. Ei hileh van laizawl lam ah Jesu Khrista tawh luaithena thupi tak kichênna um ta ding. Zia tribulation hun ah kha khawvel ah haksatna tamtak thuak ding. Van laizawl ah piangthak chate kha Jesu Khrista tawh kichênna thupi tak um intin, zia kichênna a kichai phat chuleh Jesu Khrista tawh a mithiangthote kha zia lei hung kum suk ding, zia chu second coming dan i gen pen kha. Zia second coming pen kha Jesu Khrista kha a puitu hung pang intin, zia chu thuneina lal kiang tawh vaihawm dingin a hung kum suk intin, zia chu van ah a kaltona, a hung masak ah van ah a kaltona mun Olive tâng kha, zia mithiamte'n a sui dan u chu, zia a kaltona tâng ma ma kha hung kum suk intin, zia tâng kha hung chuan intin, zia Olive tâng kha hung chuan phel ding ahi. Zia chu, zia lei kha a mithiangthote, eihaw piangthak chate haw zosia kha tawh hung kum suk intin, zia khawvel ahi. Setan leh a pawlte'n a la do maleu le, do zo lo ding, ziaphat chuleh Setan kha kawhawm mawngmei ah paithâk ah um intin, zia kawhawm mawngmei ah paithâk um phat leh, a vaihawmtu, khawvel a vaihawmtu pen kha gual lel ta, pai mang a um ta ding ahi ziakin, zia khawvel ah um zosiate haw kha kum sâng lalgam kiti pen kha, zia kha kum sâng lalgam kha, zia tak kha kum 1000 sung kha nuam tak ah zia khawvel ah hi um kit ding. Zia khawvel ah kum sâng lalgam a nop ding dan chu i Bible ei mu dungzui ah, sakeite tawh le bawngnote takhawm ta'n tin uh, kisuknatna mawngmawng le um talo ding, migilo miphalo ti mawngmawng le um talo ding. Zia kum 1000 lalgam kha i mat zaw phat ahileh, Setan kha ka hawmmawng bei kipat ah lâkdaw um intin, zia lâkdaw um phat chuleh Setan khan ama party hung form kit intin, zia a party hung form kitte kha tawh Jesu Khrista kha hung do intin uh, a mithiangthote haw kha. Zia kidona thupi tak um intin, zia kidona chu Setan kha gual lel intin, i Lalpa Jesu Khrista kha vaihawmna lalchutpha vam masang ah vaihawmtu ah hung pang ding. Zia chu kêlnam leh belamnam kikhenna kha zia kha um intin, zia chu piangthak chate kha vaihawm khum um ta pua'n tin, i sep dungzui chiat ah lawman kipâkman chang intin, van gam ah Pathian âng sung ah kumtuang ah um ding hi. Piangthaklote kha a sep dan dungzui chiat uh leh a thil hi dungzui chiat uh kha, amau ma ma'n kipuan intin uh, thiamlo chang ah vaihawm khum um intin, gawtmun ah pai um ding ahi. Sau deu a gen thei, a gen di dan i ti diam, neukhat sau deu a kichian zaw diak a le, a gen thei dan chu mai le le hun sawt ti ziakin, sau in gen pua hitin. Zia piangthak chate zosia, piangthakte, ei gingtute i vangphatna ding chu bang gual in a la gilo in, bang gual in sualna a la bawl hinle, Pathian ngaidamna i chan ah khan, zia ngaidamna khan zia thil zosia kha nuai mang vek ding ahi ta. Kolosa bung 3 châng 12 ahi tawhbang in ka he a, a bung a châng chu le ka he chian chet pua, zia khan bung 2 châng 14 ahi bang. Kolosa bung 2 châng 14 a khan, batna lekha i chung ua bek zing, zia ei kal zing sek chu a nuai mang a, ti kha a um a. Zia um zia chu batna lekha ei sugiksak ma ma zing, i lungthim ngaituana suna ma ma zing, zia batna lekha um i hetmil theilo, zia i lungthim ah um zing zing, na i sak zing, zia ei nuai mang piak a zangkhai tak a bei kei ah ei koipiak gual ah kha, piangthak chate kha i gitlona zia kha nuai mang a um intin, zia kha gen kit hi talo ding. Ahinla piangthaklote chu a thilbawl zosia kha vaihawm dang ah kha a kipuan ding uh ahi. Thugentu khat in a gen dan vang ah chu, screen lian tak gual ahi, zia LCD screen i nei haw gual ahi, zia i hin dan zosia kha tak a hung kidisplay dun dun ding, mi zosia'n a mu thei ding uh. Zia kha i gen dungzui kha i hina kha im thei bangma umlo ding. Zia kha hung gen ding, i gitlona bawl, i gitlo bawl lai tak vel bang le hung kigen ding, ahileh lim a hung kimu ding ti bang chu, za za châk um ding hi a ti. Hi tho dingin le ka ngaitua hinle, ka va gen nop dan tak chu, nangma'n la um dan zosia kha la kipuan ding. Zia la kipuan chu thiamchanna ding ah kipuang hi chun pha nalai ding, thiamchanna ding hi talo ah, gawtmun la tunna ding ah la kipuan ding ahi. Ziak ah chu, a tawpna ka va gen nop chu, mihing â ding ah khatvei thi guatsa zaw leh vaihawmna âng ah ding ding, zia vaihawmna âng ah chu thiam chang ah vaihawm tum ding em, thiamlo chang ah vaihawm tum ding em, ti hi i dam sung ahi, i ngaitua ding poimaw ahi. Chanchinpha Mathai bung 12na, châng 37 khan, nangma thu thiam chang intin, nangma thu thiamlo chang ding la hi. Hi chu khawvel ah la dam sung ah thiam la chan ut ahileh nang thu, thiamlo la chan ut ahileh nang thu. Ziak ah chu thiam chang ut vek dingin ka hun gingcha, kei le thiam ka chang ut a, nang le thiam chang ut vek ding le ziak un, zia khawvel dam sung chomcha hi thiam chang ah vaihawm kum i theina dingin, i hinkhua hi Lalpa kengbul ah puklut thak in, Pathian ngaidamna chang ah kumtuang a hinna nei dingin kisa le hin ti hi ut um i sa. I hinkhua hi eima khut ah um ahi pua, dan le le thi thei, zing a le thi thei, thai a le thi thei, i hinna hi eima khut ah um lo ahi ziakin, dan leh thi phut ta le hin, kisa zo man lo ah, i thagau lam fel man lo ah thi kha thut le hin, mi hausapa gual ah i tup ding kha kisik le hin le phachuam talo ding ahi. Zia chu kisik a phatchuam lai hin tu hin gitlonate hi kisik ah thupha chawi ah Lalpa âng sung zuan le hin piangthak nailote haw le Lalpa'n ei ngâk zing ahi ti hi a tawpna ka gen ut ahi. Lalpa'n a thu i sim tha, i doctrinete haw, kingaknate haw i va gen a, mihing hina dawl a i gen tin lo le tamtak um intin, a doilo gual i gen khâk le a um kha thei a, zia chun tak in Lalpa'n ei ngaidam intin, a dik sunte haw hi i hinkhua chia to zelna ding ah thagau lam kalsâng i choina ding leh i hinkhua ah Lalpa a i hina i suklat theina dingin a thu i chan chiat in ei malsawm piak ta hen la, pauchapna hung nei ing ka. Ei hepitu Pa Pathian, tuzan in la kochuamte haw tawh evangelical ka hinau ah ka gindan uh leh ka kingaknau bangzat hem ka hung gen u, gen ding ah nangma'n pha la sakte haw, keima lungthim a lei piakte leh ngaituana lei neisakte haw gen zo thei ta ka ma lei pui ziakin la kiang in kipâk thu ka hung tun ahi. La tilo gual ah gen kha thei, la tilo gual ah gen sek le ka hi sek ua mihing, he bukim lo, a bukim lo ah ka heu a bukim lo a gen sek ka hi ziak un, Lalpa, nangma doilo gual a um tâk in, nangma'n ei ngaidam ah a dik ka genkhâkte haw hi taksa leh thagau ah kal ka suan zelna ding ua ei panpitu leh ei chawmtu hi dingin ka chan chiat ua ei malsawmpi dingin ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. I ting kon tak ka hung ti tang ka. Ama Pathian thu hin ngaina um tak zo tapa pat ah ngaithei u ta. Pathian thu hin i ngaithâk leh i hette haw zosia, pâkna la i sak i ngaithâk haw zosia Pathian in a vêl a vêl in chan di chiat in ei malsawmpi ta hen la. Tuni zingkal a pat nitâk tiang ah thawlawm leh sum leh pai hung lut dan hung sim tha ing ka. Sawm a khat, 25,990, 25% ah sawm a khat, 25% a kimu, 14,465. Zingkal thawlawm 3,730, nitâk thawlawm 3,090, WCO account ah 7,520, YCO account ah 6,760, JPT 90, tawmngaite tuak 7,000, a kigawm ah 68,645. Zia chu tuni i kochuam sung ah sum hun lut dan ahi. Tu'hin i leng in ding i tin, Lalbiakna gen in i hun zo le hin tan le. Gamte, lopinate, kumkhua ahi. Amen.